Yog txawb mus lub. Ib lub 5 phav na yog? Yog tsib lub. Peb lub yog yau. Tes tib caum ob tug nkag tib lub qhov, lawv ob tug kiag mas los sis yom. Puas tab mej tso, puas tab muaj plaub tug os? Tej zaum kuj laib ib tug ho yog ib tug lub yog tus txawj dlaj tsis yog tus no. Tus me me tsis pom lab tus me os. Tus me dua ntais, tus me dua ntais thiab. Tib tug loj loj yog tus daj daj yog.